Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, Bubagra. Long live! Long live, long live! Maharaj long live! Long live, long live! Maharaj long live! Long live, long live! Monoranjan long live! Long live, long live! Kali 12 tarikh o Narendra Kumar no vote riya khlai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP yakai phaiya chini takhurokno khabai kubai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP yakai chini takhurokno khabai kubai lamsao. Lamsao, lamsao. Maharaj ki jai. Tiprasa ki jai. Hambai. Hambai, tini o chwng Kaskopara o section 3, bo section 3 o phaiye chwng roni chini roni voters rok bai malaikha. Bwrang swkango chini roni leader hisabe Juktiram Reang no betha khe khakchangma rio. Bini netritwo oro prai 80 family, 80 family, 80 family, mane total sai tongo 265, 265 voters tini o Motha banner o rom phaiha, Maharaj no hamjak. Thansa ni mari no hamya bwrang tini o chwng bai mun bai bwrang joto no chini kha bai khubai lamsao, nono khakchangma mario. Chwng bwskango bodi kheno chwng tre tre jaga o pho chwng pala khe wngnai, chwng Tiprasa thangna khe tongnai, Tiprasa ni bhobishyot chwng kaham khainai, abono uansugwi no chwng joto warriors hisabe Maharaj ni sipai hisabe chwng samung tangnai, joto ro chini leader rok tongo, jang chini EM Dolly, jang chini executive member, honorable executive member Dolly Reang, tarpore jang chini district president YTF ni Mohan Tripura, tei jang chini youth, je Jackson Debbarma, tei Nandalal song joto rok phano chini entire team, Longkai khorni joto warriors rok phano hambai janao. Jang joto sakni bo bai tini chwng bo keha joining program, successfully joining program khaina. Ani tre tre jaga phano chini somoi kwbangma program tongmani bagwi chwng program janaoye, program le.